Ka election segayung dorbar thau an ka banlong ha ka arpunyo terek rempang arjar pulai ka pasa menta satang san singi tek lala ban sngo thu bakala nang pen kende men sim yaki babon balang nak banta ban yo yalau nong mi khmat ban long nong thau an hak arpu terek rempang arja arpulai nak jingyo ban lum kubor ya ka jingyalang ka balalong ha mauhati constituency hamadan maulasnai jong kyrtong ka congress uba Charles Marngar layo I ya ka jingwan tu jong kipat ba om tang nagi benta ki bak haput hendrai na keleng kisnong ka mauhati ka jingtep ka balayo lum ka long ba ka te ka jingyalang ka dei tek tang ya ki basa ha haput hendrai posi ka long na khongpong haba ajingkran kumukurtong uba Charles ulayalap nagabantaya ladi bar ulapan sengaw shalau pat lang yaki mat ki jura kat kum kanong rembau yang banya ai rang yaka election wat hapdeng kijing e babon ha kijing im hendrai ban raikot ban ïatynjuh bor bat kiwei pat ki para kertong na kiwei ki seng san hima sima khlem randien tipai pa bayi karali kampung job election pilau rali amawati pipa kali semau lasnai lalaki bos ini ubaku aga bos chere tang kongres hai UDP kuyo UNPP kuyo ma bhi ga bos teladap ma bhi madan teladap ha banyo put de kongreng mana ceme cer mang bhi ngata ngamngi pagarali kan job election kiwei ki parti dan ang sipurlong rali ki maafi da jobror ki nama watiwa da kiwei ki konsumsi licau ki cema ma mayo ting ki bahe rali ki da mawati te bunbru preki ladak kemawati konsumsi ke kongres parti ke pelong rali hangta punyo I bakidap diberiu kibak kesan sisa kibawan na kajingit TM saguri kadaw balay bawa Charles Marngar tre ban pelong rali kwa ngakali api karali chay machay magarong sisni jawab bahar bido chay ang tangbasan pulak nrupulak telut ispi dalam job ubat Charles hapen mi kata kepisah san pulak nrupulak dan no cijo hap tu kepisah upat pak cema mau na kata ubat Charles Marngar ularai benar pelong rali lada pisah ubat Charles san pulak nrupulak ban pelut kai agarong siski balai mirap igi beduk Pai ba bi de alor kita ginong rem bangalarai bangonok pelong rali desa kowe kwa benong ipi ke par election galapoi kijing pembe ki balai pautai lai paurukom kin sawan hangi kadai ke meeting ke pengimut baik ban pelong tang na gebenta ke public meeting ha Shillong Mail nai kata kadai ke jintmu Nrai nang apoy yang kena kesenong ang kena madan kapen gendit bat kapen lengok yang ang banyo I api kipat ba kibadan lagi ni kesenong kiba marjan namar ba kena kesngiyo mapiyawan lang kena kemadan kena barok ngatip syai ba kena kejingit kejong piyo buat cas keplay sibone nakabda kena kejingit kebapi pipipau ngarang ong mentah bangi yesong ang ni lada day bangi pelong rali mangi medaw senem mudan madan ban pelong rali day na yang paipa namar bangi abon palat kinong kersan gijongi ngimdan madan ban pelong rali tang mendagasgi kabangi pelong tang ke public meeting jong ke Shillong Mail nai kat ni play poi na ai kublay kerpang ya pi kilong kepa kilong kemi kikun samla kibalayawan bandang bawa Charles Marngar unyo yang keting job ke badan borom bawa unyo ban syakri yapi yang gerbat yapi baro tonang ya tray sitom susu let pai siki yang gisem gejong pi ai kejing tray ratba sakang sauski sanski do tia do dem tray sitom rong siki yang gisem gejong gi prasnong gi pertau gejong gi ya khat yaweriki pan kejing kersan Pakin ai ke jing kersan
ya ke parti kongres ke jongi to pai ba be ke kwa manong ye phi kiwei ke ni ke sngi pai yo phi shifting ni te ila rai ko mga kren bangi nam pulong rally nginom dan rally apo mau hati nagalian jong ke parti kongres lada ong mumta pe yo phiong bo ba cha shooting ban nam bau nam pulong rally em kam dei nga tangam ngai ra ba ka rally kan punjab election ketu kesngi yo malos nai ke beladep kiwan pulong rally ki NPP hang ni denam kiwan yat nang te nasurok tersong ang adon hapo umsomatan kia perta hagakat poi haba dan lu baca suyang arut surok kiong hagat tiga dal amak bangah tok kali em gibrukti dal acan mit pun gi hanga ong gi baca suyere yali rali ong ki hagap tagapor banang kren utawi em so wi ba ong kumni ong sene ong bayu bainong i tenang ipi ma jingeh bagarali punjab election ka pa jong ka mahoti jaga priu na molos mai lewat bachas atong dai phigi na molos mai ka hadu ba ka priu na Shillong jumpi lawan perpoi biang bachas kantaru bachas do bomlo ani cheo kiteta ong bilang molos mai halakan jumpi bala nalakan pipi bayo cipilor kiat cipila kaca cikin tiang dudung masla om dikin thei nangte ai ke baja UMLA badan muram jungi ubada sakyat tang wali prong konsim kitu kikna walung habong pawin aja ka bayar lu kurai dai num dai hakat UMLA haja ka ban seneng ban kraw itu dikena lar dakai kita adu din sempat se dole li thapule dong dipapli wan kan ga perlawan priang yo kunan rusnam sang snem ban thap ban aya bayar landai baong baka MPP te kadai kata ka parti kanong penyak pai bahi wat ya ki khlung ki khuna ke bom tip yang babha ba kosnu li IFIR nanta jayo nyamlaban klub habang alek banal dikir jingkran segi wai ki jaka segi wai ki Shillong na kita ki Shillong ka ai ka ba hadu ba kin da jauh mat habang ya thu ya ki jing sam jing jar jong rai nong tung ya thu ya ki jing sam jing jar jong phi ki nong tung jong phi rai nong tung ba bedan hang ne hadu kan no bila sala ben hadu puli lasam hato ano kila sala ben hau ki puli lasam phi nong tung sam sala ben ni mo sala ben yang hato ya kita ki sala ben ni phi mano bawan nirab mano bawan suran lam ni phi on bom dai basas mental lawan ni sobat jim liang kajing keling abu hai song ne ba jim liang chong hong tli chong jak tolong chong mat ong leper go ba jim apa dikran sepanggu berdar dakran ya kajing sisa kumurong berdar lada pisuan na Shillong bankran wanong kanei namar kajingkan banjo pilo bachas bau nong tang nong konsoi nang tang berdar tilapan bang dah kijaman bang kibar hanu kata-kata ya kinong tong dungi ya kikasih kikara kibadan hagi ni berdar kijungi hareng tong ubajim ulapan bang pi markren ya ge ibong sida ukren kumbanang South Slam
South Lim, Kiwei Wajin, Mintabo for election there. Janman Laksmi, Poi Hajin. One Troy P. Kataro, Minswa Wajimamu, nothing I see NDP. Mintak Dinam Wajin. Yatobi. Congress's commitment to Meghalaya, corruption-free Meghalaya, by bringing in new transparency law against corruption with total transparency in all state government dealing. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya, ka jingsngan ha ka imlang sa alang, ningkong, baro ki jingeshan by BAM, lingba ka social welfare, ansakan tiyo siya ka siya jating ka sibenay, katakalong kat ara jating ka sisnem. Hakane ka apnyo trek urumpang, Shan ya ka sharp jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC. BJP promises to fast-track Meghalaya's development by upgrading and modernizing all roads and allocating funds of Rs 2,200 crore to transform Meghalaya's villages. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya.